Kha le mun tuamtuam a om Zomite tuni pen cidamna tawh kisai cih gen ni maw? Mihingte pen i pian ding a kipan, cell no khat a i pian, i nu sungah hong kitelkhial lai ci dia. Tul thenza tampi tak khempeuh lak pana a cidam penpen a kipiangkhia in ah, i nu gil sungah i om a pat a cidamna pen kisam hi ve maw? Tua cidamna tawmcik tuni a tam lo gen ni maw? Question khat, dotna khat ah bang dong hiam cih leh, mihingte i sih ma dong bang kisam hiam cih dotna khat om in ah, a dawngpa in ah bang ci-in a dawng hiam cih leh, cidamna kisam hi ci hi ve maw? Man mahmah hi ve, i sih ma dong pen damna kisam, tua bel ciamnuih cih tak khat ci ni maw? Cidamna, tua hi leh tuni a i gen nop pen ahih leh nekna lam tawh cidamna, an nekna tawh i cidamna kem ni, ahih kei leh i pumpi kem ni cih a gen nuam hi hang in ah, ei mite pen a hau lua lah hi lo, a nopsa lua lah i hih loh hang a i ngeina khat ah bang om se hiam cih leh, a diak a khamtung lam bang hi leh, nitak lup kuan lian minit 5 maw, 10 maw, nai lang maw, nai 1 khawng a an ne kik, lun kik, ahih kei leh luh kik hi in ah, zingsang tho tua bang mah an lun kik. A den deuh ciang a zing an ne in ah, sang naupangte bang hi leh sang va pai uh, sun an neng ciah kik, nitak ne, bawlung suih ma ne, ahih kei leh bawlung suih khit ciang ne, lup ding ciang an ne leuleu, ahih ciah a laisai ni khat a an pen li vei, nga vei, guk vei bang a ne om hi ve maw? Tuate bang hi leh kul lopi a i gil khawng tui kei, bangci dia, kul lopi a i gil khawng lian kei cih pen om thei. Tua khit ciang a, a thupi penpen bang hiam cih leh, an pen a hun man a i nek ding kisam, tua tawh i cidamna i kep ding thupi ding. Bang hang hiam cih leh, Mangkam ah bang na ci hiam cih leh, "Eat the food as medicine, if all not, you will eat medicine as the food," ci hi ve maw? A cihnopna, an pen zatui bangin ne in, tua ahih kei leh zatui pen an banga na ne ding hi ci hi ve maw? Khenkhatte in zong pen zatui an banga a ne kha om, tuate a ding lungnuam kei. Ahi hang tuni a i gen nop pen an nekna tawh kikem ding hi hang a ci nuam hi ve. Hi in ah, an pen a hun lo phat lo khawng a i neknek ciang a i ngah loh dingpi natna zong kingah thei. Tua lo a tuamtuam a hoih lohna tampi zong kingah ci ni. Tua ciang a an nek dan pen koici bang a ne leng hoih hiam cih kei i experience na maw, kei i theihna tungtawn gen ding hi leng, zingsang breakfast kial lap pen tampi ne lel ding, tua khit takteh zing an zong tampi ne ding in ah, nitak an bang pen i nek kei leh zong phamawh lo, ahi hang a tamzaw in pen nitak an kine tangtang, ahih ciang nitak an i nek loh ciang i om khawng nuam lo, cihnopna i gilkial maw, khatkhatte bang gilkial in a lung khawng leng cih om thei. Hi in ah nitak an bel ne kei leng zong a poina om lo lo. Bangci dia, thukante in a genna vua bangci hiam cih leh, nitak an a ne lote pen sawtvei nungta zaw hi, a ci uh dam zaw hi ci in ah, tu ciang bang kei bang zong nitak an gawl zo nai lo sam ci ni maw? Bangbang hi leh ei nasemte, gentehna ah Kawlpau bang hi leh payante khawng bang hi leh bel breakfast ne ding, zing an ne ding, sun an ne ding, nitak an ne ding, tua pen kisam ci ni. Ahi hang mi mawkmawk khenkhatte bang hi leh zing an la ne, nitak an la deih phatak a ne, el zen a i nek ciang a thau lia lua thei cih khawng, tua khit takteh a kul lopi a tuamtuam ngah thei ve maw? I thau ciang a zatui nek kul, kidalna bang hi a, a tuamtuam tampi tak i nek kul hi in ah, an meh nek dan siam ding hi hang maw? I siam kei a leh i pumpi pen i kep nading a tawpna ah zatui zaha i zat kul. Tua hi ciang a an pen zatui zaha danin zang in ah kikem siam ni cih tuni a gen nuam hi ve maw? Lungdam e.